rumah panjai kitai. Ya nyalai enda baka selama sebedau aku ngepun ka cherita kitai aku endang dulu meri tabi basa ngagai semua bala kita ke udah begempuru jenuh ba ruai rumah panjai pengingat tuai YouTube kitai tu. Taja pan uhh kitai tu enda begulai endur tang diatu asai sepi aku pengingat tuai tu udah balat endar ngedut kitai nyau sama bela bekelala enggau pangan diri nyau tetemu ka diri sekaban diri belayan nyau nemu diri nya bisi saum aki saum ini suba nya alai nya utai ke manah bendar aku rindu endar aku ninga feedback ari kita nya tadi. Nya alai aku taja pan aku nya munyi ku aku endang sigi selalu serebana enda baka penyergas aku ke agi 40 munya. Tang aku sigi enggau naka ulih mega aku ngeredayau merindang kita nusi ke kita cherita lama cherita tuai aki ini kitai ari munya nyentuk ke nyau datai ba tubuh kitai tu. Ok nya kena ku ngerandang jalai kitai dulu au muka jaku muka lecture pengingat tuai kitai ke sekali tu. Nyadi kita baru udah abis ninga ka cherita ke mena kudi penyilam. Enda tentu panjai ka dua tusun aja. Nyadi cherita tu Tanda iya, kelai iya endang agi mayuh mengkang da peda kitai di Batang Kemena din. Kemena tu nya tadi ajaran tu disebut iya ke nyau disebut nya Entulu. Entulu ke bendar nya siti sungai ke mit ba pasar Bintulu ke diatu. Tang sungai ke besai ke enda dipudik kitai kulu kin ke uhh nyentuk ngagai Kelabat ngagai Penan ngagai Binyo nya sigi kemena nama batang ai nya. Ingat kita hari ni penatai nama kemena nya ok indi buah kitai ngelunjak nya baru neh ngai ke kitai nyuna ninga ke cherita ke siti tu. Laban nyen udah abis nyadi kitai diatu mungkal siti cherita ka dikirum ka menyadi kitai tu. Cherita tu nya dikeluarka aku ba uhh radio suba dalam taun 1974. Ni enda lama tu deh. Eh ukai, ukai 74, 94. Au minta ampun. Nya alai diatu iya deh tandu baru cherita tu manah iya ukai ngenang pasal pemindah pemagas kitai siku-siku ngeremai ka kuasa ngeremai ka uhh dunya iya dikena iya nya tadi narit rayat iya kin kiya ti numbuh ka pengidup. Iya mega ngenang uhh baka ni ku chara sida iya nya tadi nyau bisi betempuh enggau orang bukai meh laban berebut ka kuasa enggau menua munyi ku aku tadi. Tu mendang sigi gaya pengawa ke dikereja. Aki kitai munya lebih agi orang ke ndai raja berani. Ti nadai sida tu kitai tu entu nadai menua nih. Enda pia ku iya setuju kita. Nya alai kebuah kitai diatu iya ke rayat dudi tu tadi kitai ke agi bisi pengering kitai agi bisi penemu tu anang enda kitai nya ngetanka reta tengkira ke udah ulih. Bala aki kitai munya, raja berani kitai munya ke enggau rinsa enggau pemedis ngulih ke nya ari bansa bukai. Aaa tu nyemi ka limpang mimit nyelai utai ka disebut tu. Nyadi diatu orang meda kitai tu mayuh rampa menua kena kuasa kitai nya tadi. Dia deh orang nyung ngena mayuh macam jalai ka ngerampas nya ari kitai. Kadang-kadang nya tadi orang ti ka ngerampas nya. Ukai bansa kitai, bansa orang bukai. Tang iya ngereja pengawa nya uhh ngena bansa kitai empu. Bansa kitai empu ke meri tunjuk jari, sign jari sida iya tadi ngemendarka orang ke datai tu ngambi ngerampas menua kitai. Nya utai ke ka ditanka kitai diatu deh. Laban ne munyi ku aku tadi nya nyau munyi ke tatuk aku munyi ke ukai nentu nyebut pasal politik tu enda tau ngenang pasal history. History kitai tu enda tau enda dipelajar ka kitai. Kitai enda tau enda nya tadi ngelulu kediri empu begulai enggau bala aki bujang berani raja berani kitai suba bekeni ko pemedis orang berumpang menua. Ukai nyamai nyamai nya pan ukai bisi chinso ditu. Nama kena orang ngena kapak, ngena beliung, ngena duko orang nebas nasau. Enda nya tunu uhh tugal lalu dia meh kitai betanam, betanam ka padi uhh ngulih ka pengidup. Mindah kitai ari tempat siti ngagai tempat siti. Nya alai Nya utai kena tau enda dirunding kitai ka pemedis nya. Jadi aku uhh ngelengka ke nya enggai ka aku nyau kelalu lama ga aku bejaku dia. Ti bejaku pasal nya enda ga aku nya nemu lebih ari orang bukai tang uhh iya ka nyebut benih kediri empu tu endang sigi bisi iya. uhh Awak ka ngelalau semua bala kitai iya ka Dayak iya ka anak Iban lebih agi. Anang enda ngetanka menua pesaka kitai. Isa kitai nya tadi munyi ku orang nya nyau teberubus darah au nyau nadai tunjuk nadai kaki nadai semua ketegal pengawa nya. Anang ngira nya laban petara nemu kitai ngereja pengawa nya ukai kitai nya sengaja ngelaban orang enda. Laban kitai ngetanka menua ngetanka pesaka. Enda milih uhh bansa. Enti bansa bukai ngerampas menua kitai pagi enda sigi utai ke dilaban kitai. Tang diatu nya nyau bansa kitai empu ke ngulu ke orang. Bansa bukai nya ngambi ngerampas tanah kitai iya ke ulih aki ini kitai munya uhh ke kumbai orang nya raja berani bujang berani suba. Ti sida nya nadai orang nulung nadai orang mandung. Nadai pengering, nadai ubat, nadai patat serengkap genap gemar tubuh. Dini tudah iya tulih ka menua ke alai kitai dia diatu nya diau ngidup kediri. Nya aja perunding ke kita nibuh kita berunding ke orang bukai. Okay leka ke nya da nyurah chukup suspek ku ngena nya aku ngenang pasal siti cherita ke benama kin tu dikirum ka menyadi kitai kaban kitai nya William Danggang Jungki. Nyadi aku enda nemu sekali ke atu nya agi bedau begulai enggau kitai laban iya ngirum ka aku cherita tu suba lebuh aku di Miri uhh ti nitih ka hari bulan ke da taip iya ditu nya 22 hari bulan tiga taun 1994. Benua di Miri aku maya tu. Iya pan maya tu mega bekereja di Miri. Tang aku enda ingat sekali ka kenuai iya bisi udah kala betemu enggau pangan diri tauka nadai tang enda ibuh ka ngira nya da laban ne enda da kitai tu tadi ulih tauka sempat betemu enggau semua orang ke ka bekelala enggau tuha. Kitai beterima kasih ngagai kaban kitai tu iya nya William uhh Danggang Jungki tu laban iya tu udah ngirum ka kitai siti cherita ke benama kin ngenang pasal Aki ini iya ari munya nyentuk ngagai tubuh iya empu lebuh sida iya berumpang menua sida iya di Batang Layar dian nya tadi lebih agi ba menua ke dikumbai Nanga Ulai di Debak. Dia kita nyau nyebut Nanga Ulai da siku ari orang ke tebilang bendar ba Nanga Ulai tu iya nya orang ke nemu nengkebang ngaga urup kitai Iban. Iya nya aki kitai dunging. Ya. Nyadi ni pemansang utai nya diatu laban uhh uchu iya, iya nya uhh orang kenang uhh nyadi professor uhh Philip Bromley tu nya orang ke majak ka pengawa tu ka ngemansang ka sepil jaku kitai Iban nitih ka iya ke digaga aki iya. Dunging anak Gunggu suba. Ku kitai arap ku tai nya bisi pansut meh. Diatu pan bisi menyengka aku tang nemu dini endur kitai bulih nya. Ok kitai berengkah enggau pun aaa cherita tu. Cherita kin. Ku arap ke kaban tauka menyadi kitai tu da Mister William Danggang Jungki tu aaa enti nuan agi bisi enggau kami aaa unggal ba cherita pengingat tuai ruai rumah panjai kitai ba youtube tu aaa terima kasih meh nuan. Aaa kami tu ngagai nuan laban cherita tu udah terengkah bejari aku nyadi aku pan lalu ngerembai ke tu ngagai semua bala peninga kampit subscribe ngagai RRPK kitai tu. Nya alai anak anak tesau kita ku diatu nyangka jangka ku nya pemayuh orang ke nampung rumah kitai nya kada ne udah lebih uhh 25 ribu kada ne nyu semak ngagai 30 ribu. Nya ke manah. Okey. Ngumba ga jaku tu enggai padu badu nyebut utai. Au ketu ku iya pun cherita kin tu. Nyadi menua Batang Ulai ba Batang Bayur dalam Batang Rimbas pegai pelilih menua Betong lalu pelilih menua Mit Debak di menua bagi kedua. Nyadi kelia menya menua tu nya tadi dep pungkal sereta dep perumpang bala sida akin menyanak enggau kaban belayan iya. Batang Ulai tu benanga ba Batang Bayur lalu Bayur tu benanga ba Batang Rimbas lalu Batang Rimbas benanga ba Batang Layar. Lalu ba cherita menua Batang Ulai bisi dua iku orang setamang benama Akin. Akin dua iku tu ukai mega orang bukai enggau pangan diri laban ne seduai tu sama mimpi par. Siku akin tu nya tadi laki Dimah lalu akin siku ika nyin nya tadi laki Lemai. Nyadi akin ke deka dikenang da tusui kitai dalam cherita tu iya nya akin laki Dimah. Akin laki Dimah tu tadi menyadi Lemai lalu Lemai tu bini akin siku nyin. Amat te nama semak endar tu ukai tu ke dikumbai orang nya tadi uhh nama nya betumbuk daun sirih ku orang. Ya minta ampun aku enti salah dah laban ne enda ti enda salah ingat aku asai ke munyi nya iya okay enti salah nya nibuh lah anang mana ke nya kita. Nyadi akin laki Dimah tu au menyadi lemai tadi neh lalu lemai tu bini akin iya ke siku nyin. Akin laki Dimah tu menyadi iya nya inya baka Sila, Gubar, Lemai enggau Sang. Nya alai akin laki Dimah tu ipar akin laki Lemai ari Lemai ke jadi enggau iya. Agi mega akin laki Dimah ke deka dikenang dalam cherita tu iya tu ukai orang sengapa orang pia laban iya tau matak kayau matak pulau. Iya nya tadi lalu suah ngulu sereta matak kayau laban iya ke kering sereta berani. Bisi orang nulung bisi orang ngarung meh nya. Nya eh baka nya. Nyadi akin laki lemai ipar inya tadi nadai mega tuai nama tu tuai tu nya uhh tentu benama berita laban dia nya enda tau matak kayau baka ipar iya akin siku nya tadi. Nyadi akin laki lemai tu sama-sama enggau ipar iya akin laki dimah datai di menua Batang Ulai kira iya bisi sepuluh serak iya ke udah. Semua sida iya datai rambau nya tadi sida menyadi akin laki dimah inya baka sida Sila, sida Gubar, Sang enggau kaban belayan sida iya ke bukai baka Imang iya ke pindah ari menua Tebat pati Batang Skrang ngagai menua Batang Ulai. Lalu bala uchu ichit sida akin tu mengkang diau sereta nguan menua Batang Ulai tu datai ke kemaya hari tu. Nyadi uhh ba cherita tu da dia bala sida ka setamang nya baka akin Radin enggau Sang. Bisi bisi tamang magang sida tu dua dua bisi akin bisi dua iku kitai ninga Radin bisi dua iku enggau Sang bisi dua iku. Nya ke kumbai orang setamang. Ai kita ke nembiak ke rebak baru diatu enda nemu nama utai ke disebut orang ti orang nya setamang. Sida tu dua dua iku au sama nama ku nya ku iya. Nyadi penatai tubuh akin laki dimah ba batang tusut tuai ke dikingat ka bala sida ke tuai ke nurun ke sida iya ke baru diatu tadi di batang ulai nya iya nya beketu ku iya nitih iya ke de pansik uhh kaban kitai tu tadi iya nya unggal kitai Mister William Danggang Jumpi. Nyadi batang tusut bala sida ketuai tu penatai akin laki dimah nya berengkah ari Surong Ketau. Surong Ketau betah berandau madah ke ari Teringkas Tawas Siang. Nya ke beranak ke darah menyadi Chelum Gelemang. Beranak kaki ungkuk iya ke nali buk duduk di Chemeluk Punggang Raung Bungang. Beranak ke keri Raja Petara belaki ngambi Bujang Inin bejuluk Tegung Remawa Lubang. Mena udah nya tadi lalu beranak ke Jungan ke bejuluk Baya Pandang Berendang Mandang Rumah. Lalu beranak ke Ugol datai ari Tinting Pemaring Jenang Tinting Pemaring Janang pia ku iya alai betan mali patah. Beranak ke Tingkau ke bejuluk Tutong Penguang Terantang Dungah-dungah. Nya ke beranak ke Mawat ke bejuluk Sepai Kepayang Chechirak balut darah. Lalu beranak ke Niur ke bejuluk Pumpun Ragai Temiang Rega-regah entara rumah dua buah. Lalu nya mega ke beranak ke Jerukan bejuluk Rarak Randau Malam Bengkung Bubu Mali Patah Bebini ngambi beragai ke bejuluk miti bali belulai penyambut leka balang betatah. Nyadi tu nya tadi menyadi beragai iya ka indu sebayan. Jauh tu suat sida tu aku nyunan nemu agi aku meda gaya ripih tu dah. Udah nya tadi nya ke beranak ke kadam bejulok sawah ganggam tetik di tikam kelubok dalam dalam nan pengerantan uhh pengerentam reman baya mangah. Bebini ngambi lampai beranak ke girik ke bejulok kail bidik ga gitik bulih semah. Lalu gilik tu tadi bebini ngambi uhh indu ke benama Badas nya ke beranak ke belaki ngambi buang. Lalu beranak ke Penyut enggau Bulang. Ukai ukai bulang nya sulang mata tu kerabur kerabur iya uhh beranak ke penyut enggau sulang pia ku iya nyadi sulang tu tadi ngambi jala beranak ke mena ngambi jungan udah nya beranak kakin ngambi dimah. Nya baru iya datai ba orang ke dikenang kitai ba cherita tu. Ti da peda kitai ditu ba ba tusut tu dah pemanjai tu tadi uhh laban tusut tu berengkah ari akin laki dimah nya iya ke berengkah ari Surong Ketau betah berandau madah ke ari Teberingkas Tawas Siang. Ji kitai ngira iya satu dua tiga empat lima enam tujuh lapan semilan sepuluh sebelas. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, ke 19 turun tu tadi baru iya datai ba akin ke ka dikenang kitai ba cherita tu. Neh. Pak penalam tusut tu ulih ke ingat ke orang ke nulih cherita tu inya unggal kitai uhh William Danggang anak Jungkit tu tadi. Nya alai bekenyam meh munyi ko batang tusut tuai iya ke nusui penatai tubuh akin ke bebini dimah nya tadi. Ba tubuh girik sida iya udah datai di menua Batang Skrang sama enggau menyadi iya Chaong apai Tindin ke bejulok pimpin Beragai Ngindang. Tu selalu dep pansa cerita tu tadi tu Tindin tu dah. Engka bisi maya kitai ila tepansa ke iya tauka bala ari youtuber bukai ka bisi mansut ka cherita tu nadai salah iya. Nyadi batang tusut tuai ke nusui penatai tubuh dimah tu munyi tu nyadi nyin tadi ngi tindin nyadi tu ngi dimah uhh ukai ukai ngi tindin ngi akin. Laki dimah diatu kitai ngenang pasal tusut dimah tu. Batang tusut sida ketuai penatai dimah bini akin nya berengkah ari Saksu ribut nyepu angin musin muting beliung. Beranak ke Genalu Bungkung Kayu, beranak ke Seri Gindit datai ari Bukit Pemaring Guong. Lalu beranak ke uhh Senumbal datai ari Senggal Gumbang Besabung. Nya ke beranak ke geman ke bejulok ringka danan ringka danan begantung pia ku iya. Da nya tadi lalu beranak ke berenggang tiang da balang temetung beranggung. Beranak ke bedang bedang ke bungkuk belakang semalang tiang semalang tiang sandung. Nyadi bedurung ngambi entuk gasing iya ke nyinuk telah kumang dayang merengung. Nya ke beranak ke sudan uhh beringin bungkung enu diu tiong menyelung. Kedua bali nama en tadi indai cendai uhh indai cendai pantak jerak daras entaba balun kupak. Sila anak bungang dabung. Nyadi iya tu nya endang sigi uhh bini aki lang sengalang burung aki jugu uhh menaul tuntung. Seruai iya beranak ka enu dara tinchin temaga nya ke dambi mengin. Nyadi mengin seruai enu dara tinchin temaga nya ke beranak ke surung gunting ngambi surung ngiang. Lalu beranak ke riduh ngambi bada. Udah nya tadi seduai nya beranak ke kupi ke diambi siku antu gerasi ke dikumbai orang Belang Pinggang. Lalu beranak ke Geraman uhh tauka ensuh lalu ngambi rintik tauka tebari. Beranak ke beti berauh ngumbang nya ke bebini ngambi duri. Nyadi beti tu tujuh kali bebini lalu tujuh kali balu. Nya alai iya tadi lalu diasuh antu bebini ngambi duri. Nya ke beranak ke tamuh talak timban enggau chundi. Nya ku iya tamuh tu tadi ngambi chendang. Nyadi nya ke beranak ke manin ngambi layang lalu beranak ke gunyam ngambi empaga. Nya baru beranak ke dimah ngambi akin. Enti kitai ngitung tu ari pun nya kurang lebih nya neh. Pemanjai tusut sida tu terubah tadi ari tubuh akin nyadi diatu nyau datai ba tubuh bini iya ke benama Dimah nya tadi. Ok nibuh kitai nikal baru niap niap pemayuh uhh ripih turun sida Dimah tu. Nyau bisi besangkut paut enggau sida lang sengalang burung aki jugu menaun tuntung tu. Laban nya ari bini iya tadi ke benama nya endo sudan berinjan bungkung deh endo diu tiong menyelung nya. Dia iya bisi besangkut paut. Nya alai baka nya meh munyi ko batang tusut tuai. Nusui penatai tubuh Dimah iya ke belaki dambi akin. Nyadi enti kitai ngerintai ke tusut tuai tu dia kitai nya merati ke ba uhh serak ti ke sepuluh ari penatai akin enggau ari penatai Dimah tu baru datai ba tubuh kitai mensia. Lalu serak tubuh ke dulu ari nya agi serak tubuh antu enggau petara ke nurun ke kitai mensia. Ya nya alai amat meh nya tadi deh. Nyadi ku arap ka kita nya enda ku ngasuh kita ngapal tu uhh beratai ku bala ari layar ari rimbas bisi masuk ba ruai rumah panjai kitai tu. Yang dipelaba ka aku kita nya bisi kena nama tu uhh rampit rampit tusut tu dipelaba aku engka kita nya Ndai iya sigi orang asal di menua nyin nya jalai ti nyema kita tu nya datai ari akin enggau dimah tu nya meh gaya penatai kita tu ari munya. Semua kitai tu iya ke dikingat ka aku nya tadi endang sigi diturun ka antu magang-magang. Nadai siku kitai tu tak munyi ku jerita orang tak ada ba bungkung kayu. Nadai. Kitai tu endang sigi ari peturun antu magang-magang. Aku bisi betemu enggau orang tunga ke Semujan kiya deh. Suba iya bisi nusi ngan aku pasal uhh bansa ke diau nebing ai uhh sida nya tadi nanta meka patin. Nemu kita bansa orang nya bansa Melanau. Tang diatu engka nya tau pelaba aku. Laban aki ini sida iya suba diturun ka Teluk Aur. Nya panjai ngi cerita nya Teluk Aur tu tadi ku yu yu ujung tadi nya ku nyu uhh lalu nurun ka bansa ikan. Ikan tu tadi lalu jadi enggau bansa Melanau lalu beranak nyadi mensia. Nya alai diatu mayuh amat Melanau tu enda tau makai patin. Pia ku jaku nya tadi nya cherita lah. Ok ba tusun ke satu tu uhh kitai ngetu ditu uhh ditu dulu neh au laban kitai tu nya bedau entu tak berengkah iga agi ba uhh senentang pun cherita tu ngenang pasal tusut akin enggau dimah tu ke ka dikenang kitai beberaka beberapa tusun ari iya ke diatu. Ok nya alai terima kasih ngagai kita nganti kita ke betemu baru ba tusun ti kedua. Mupok ku bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu di tusi aku ke sekali tu ari YouTube. Bisi pantih, bisi titi, bisi tali, bisi rechuan, bisi teladan, bisi tunda, bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi, charik lebung batik ganti lebung petani, padam bulan ganti matahari, chah kawah ganti kuali, parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai. Kita nembiak anang guai raga, kita ke tuai ngetu randau bukai. Kita ke indu ngetu dulu bejalai. Sama ninga kitai oh ai Ninga ke pengingat tuai Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelak sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau anak uda anak mensia amat lala enggau aya tungai tegok laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cerita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lemesi dulu badi tinggal matang tebeli ui nyerungkai cerita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selem peta ini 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 endang sapa nyengena ini indah lalu tulu sekalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kita.